Ligadu ho sidadaun balun ne'ebé alegadamente falsifika diploma sekundária jerál, ne'ebé mak daudaun ne'e Ministériu Edukasaun deteta, tanba estudante sira atu bá legaliza hodi asesa ba universidade. Reitór Universidade Dili, José Agostinho Belo, hateten, parte universidade sei servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun atu kontrola estudante sira ne'ebé atu asesa ba universidade tenke ho diploma orijinál. José Agostinho Belo informa katak, bainhira Ministériu Edukasaun denunsia estudante ne'ebé mak falsifika diploma husi Universidade Dili, mak universidade sei hola medida hasoru estudante ne'e tuir rejimentu universidade nian. Sin, ha'u hanoin asuntu ne'e importante tebes. Ita tenke servisu hamutuk tanba saida mak ita prodús ne'e, ita hakarak prosesu ida la'o tuir, iha responsabilidade, iha mós aban-bainrua sira sai lideransa, karik lideransa ba ita-nian. Tanba ne'e mak ami komitmen. To'o agora kazu seidauk iha, i seidauk aprezenta. Mas karik públiku ka, husi eskola ka, ou buat ruma aprezenta, ami tenke hola medidas i prosesu ne'e tenke la'o tuir tanba. Dehan tama universidade, depois prosesu ne'e sei la loos, rezultadu sei la loos, ne'e. Tanba ne'e mak ida-ne'e hanesan dalan di'ak ida. Seidauk iha keixa, seidauk iha denúnsia buat ruma. Maibé se karik iha, ami sempre tau ida-ne'e hanesan prioridade i servisu ho Ministériu Edukasaun, liuliu iha eskola sira ne'ebé eziste iha ita-nia rain. Ha'u hanoin ida-ne'e ke se karik iha, se nia tama ona ba iha semester liu ona, ita buka dalan para atu rezolve. Rezolve katak nia tenke liuhusi prosesu ne'ebé loos ka lae. Katak nia tenke aprezenta iha duni diploma ka lae. Se nia seidauk to'o, ita labele, tanba ita fó liu ida-ne'e, ita bele investe fali buat ba futuru ne'ebé la di'ak. Tanba ne'e mak ema tenke dixiplina, tenke onestu, iha responsabilidade. Tanba ne'e mak edukasaun ne'e tenke trata ema liuhusi prosesu, labele haksoit de'it. Ida-ne'e iha mekanizmu ita-nia regulamentu mós iha. Entretantu, kazu ne'e kuandu iha, ita sei iha Konsellu Pedagójiku, ita tenke servisu mós ho be parte sira hotu, iha edukasaun ne'e, i ijazah ne'e mai husi ne'ebé, diploma ne'e mai husi ne'ebé. Ita tenke buka ninia be fundamentu ne'e. Depois ita hola solusaun la'o tuir ita-nia rejimentu internál, estatutu ne'ebé UNDIL iha. Solusaun ne'e katak se ita labele bá haree dehan ema ne'e inísiu ke ita-nia komesa bosok ona, la iha responsabilidade. Entaun moralmente labele. Entaun ita bele hatún ninia semester, bele mós se implika ne'e boot liu, ita husu para nia bele frekuenta ninia, depois maka iha fali tempu para atu halo ne'e. Ou lae, ezame ida ne'ebé ministériu ne'ebé halo, katak ema ne'ebé tanba funu, tanba iha problema tertentu, sira la konsege hasai sira-nia kursu ho kualifikasaun ne'ebé iha, sira bele tuir teste ezame nasionál ida, depois mak ita bele pondera sira-nia diploma ida. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Sekundária Ministériu Edukasaun, deteta ona diploma 20 resin ne'ebé mak alegadamente falsifika husi sidadaun balun. Ekipa kobertura, GMN.